Iyo jangan orang nak beda sama kolar ingat. Tentu akan da alai kadapi akan da 10 haji minta anyo. Abang iwel basirawa pendek eman kali aluti ilmu manipo ba. Iyo abang iwelai galak kami memandang asal 60 kebang iwelai mati pajak biar ditolong aidik kanyuda nasi tajuk apa arang dolundi nama siang adi tanah basuh oleh bayi sadang peraileda kami berdua sadang merandoi iyo dia nak kami mendendangan pada 10 namanya lagu nasair yang salong kedendangan bahkan tak dibari joy dek nan marando cibodan akan kok indah kedapek pariwak baru elok dicari kancang usang indah barapi yang ngejugoi serancak-rancak jalan ke Perak rancak juo jalan ke ladang serancak-rancak tapi nyawa tanpa bakile punya orang iyo dan makan aba anda 10 barang pe kami mandendang kanayo baabana iman kata gua de mandang karusa jugoida sawagadang di tapi labuah kalau masak jenun padi bersama-sama kita sapi di denelayan marusa dari sari kasari badan sakit rumah iyo hari sanjo di pasai buah pulang mau pisang kale kau nak tahu dah joti rusuh jujung lah kayu dah bakal peneda Anak saya lebih binirok hari sanjo di padang gadui pisingan nurang pai baburu manangi dena ya dalam salimu indeda sia orang nan kata uneda iyo da
Iya banaf ambillah saluang dari Kalimantan bakanda laguku asal duduk alai bagan dia ngajo bini orang jadi dua mah iyo nama ganda akal lagu iku dicubo-cubo mendendangkan pelai sanang mandangannya barampe kami mendendangkan iyo Kaladen kana untuk nilai sanang den tampakkan mai di dalam baramu adiri oi tabayang roman mandekan lagi sapan yang jalan bilang kemana dicari kasihan nasib di kaduka lai banasana sudaro hai sayangku kolai lulu hati tadi katokan sedang bangsa coba hatiku tertahu kemalah dan
Ikutin juga dengan